Oh, alfashiko baka. Zay. Azajanogno boka zy. Za koa rô tegna tsy akeritretrinahy zegny e. Oa, raha nanakory zala izy tokony rô velon-tegna. Izy boka kedy Covid zegny fô. Paosy vide raha tegna mampiasa loha zahay. Izy koa paosy vide zegny tovizagny e. Izy koa magnanjegna fitra raha to e. Alô Zarafa malô e. Tsy magnino alô e. Bola, Sisi, o fantasma, se mete feio, gira
itiavana kasibosy? Manitriky bagnanahy. By Studio Kork.